Ya Allah, Ya Ghaffar. Please like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nusira baisi linaw sing Nusira Rasul sallallahu alaihi wasallam na nabuwat fangdingai chahi kharagi mamangda Arabta afaw bakabi ama hauki mahaki maming Hatim Tai haina khangnai mahak asi yamna kathokpa phaba ngasi phawba kathokpa gi wari khuding makta mahaki maming thaba yadraba mahak unda kanagumba amana no mahangi Hatim nang asuk yamna nungaiba punsida hinglibasi karamna no awaba leitriba amadi tangju leitaba punsi famlibasi karamma thabak tawbano nahak ngonda karamba tonganba gun yawbano haina hangki Hatim Tai na haiki aina potlam mari bu chet na paijai masina aibu awaba pumnamak-tagi hingbang mahalli mapadun hangki potlam mari adudi kari kari no takpiyo matamududa Hatim Tai na hairakhi ahanbada aina bahap tajai madudi mapuna aigidamakta tambikhraba rizak chinjak madudagi ahenba aingonda amphawba phanglaroi madudagi watnasu phangloi haiba aina khangle maram asina aina rizak kidamakta thoidokna wasiludre masigi matangda ai khamtharudre anisubada aigi thakta toliba haksin haibidi ai isana pangthok kadaba thodangsin asi aina tana topa kanana su pangthok laroi maram asina mina torok pangaidana ai isagi thodangsin asibu isana pangthok pada oina mai laisil lai ahum subada aibu posak amana yamna kanna thinari posak adudi mot haibidi thawai lauba farista aduni masidagi aina chening duna su chen bangam laroi daba lotning duna su lot bangam laroi daba oibana aina mahak kaya sinna khare mahak na lakning matamda lakpada aina thawang loiraga leirani haina isada thajaba amagoi loinana leire mari subada aina tawba khuding Allah mahakna khangli marmasina aina khwaimaktagi hena Allah da ikaijai ikaiba asigi maramdagi aina fattaba thabak singdagi hingba ngamjai masini nungsirba isil inausin afawba khuding makki punsida angakpa thajarol angakpa lijat amamam adum yawe haibuduni haiba warising asidagi aikhoisu para tamjaraga makoigi wakhalon adudagi aikhoigi punsibusu mai paknaba amadi chawkhatpa samajama amadi Allah rabbul izzat na yaba banda ama oiba haibasi aikhoi khuding makki yamna laibak phaba oigadoribani My video.